teman-teman, di video kali ini aku mau ngasih rekomendasi 15 sound effect untuk opening. Tapi sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa untuk dukung channel ini dengan cara subscribe, like, dan komen untuk saran video selanjutnya. Happy watching! Makasih buat yang nonton sampai selesai, semoga bermanfaat. Dan jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen untuk saran video selanjutnya.